Nɛmɛ ɛ breaking news. Wëë kä yɛn diaal yɛn Nuääri. Gua̱nikun diaal tin te yɛn thi̱n gua̱a̱th liŋ yɛn a thi̱n. Ɛ kɛ nɛmɛ kɛn kɔn wä thi̱n. Ji̱ ram mi ji̱ di̱t ku subscribe kä jɛn channel ɛmɛ. Bia mi dan lɛ trɔɔdɛ bia liŋ. Kɛ nhiam congratulation to SPLA-IO, viva, Doctor Riek Machar, viva. SPLA-IO ci kɛn dhɔr cɔal kɛ Dajo Payam kä Loŋ Cuk County ci kɛn ɛ kɛp. Dajo Payam ca kɛp kä Loŋ Cuk County. Ruac kɔnɛ ɛn tɛmɛ ja tet kɛ kumɛ SPLA-IO ca kɛp ɛn walɛ kɛ cäŋ däär kɛ jɛn cäŋ kä 12 kä pay 1 ruɔ̱n 2026 ɛ ti kɔn thi̱nɛ. Dajo Payam cɛ pɛn ca jɛ kɛp ɛ kumɛ SPLA-IO. Ca kɛp ɛn walɛ ja tet kä kumɛ SPLA-IO. Viva SPLA-IO, viva Doctor Riek Machar. Loŋ Cuk County kula dhɔr cɔal kɛ Dajo Payam ca kɛp ɛn tɛmɛ ja tet kɛ kumɛ SPLA-IO. Go̱r nɔ ji̱n bi subscribe kä jɛn channel ɛmɛ for more information.